Sorry, this is Silent School. Because I'm in the library. Should I just give you my keychain if you need it? All right. Sorry about the silent school because it's just inside of the library. I can't speak because it's so quiet.図書館に本を取りに来たんですけどね、間違った図書館に来ちゃいましたなので今から他の図書館に行く予定がないからちょっとどうしようかなって悩んでますけど、この図書館は結構有名というか古いんですよね。いつできたんだ。かなり古い図書館で、なんか建物がね、なんて言うんだろう、由緒あるというか、上が子供用、下はなんだろう、なんかあるんですよね。こっちエレベーターですね。でもニューヨーク今マイナス5度だから、外に行ったらもしかしたら切れちゃうかもしれません。電池が寒いと。でもちょっと外から外観をお見せしたいと思います。